Robal Allah dawuh ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah bahwa dengan zikir kepada Allah hatimu akan menjadi tenang. Beberapa rekan takoning kakang, Kang, kenapa kita harus zikir? Jere kakang, apa arti zikir? Zikir artinya ingat. Ketika kita diperintah zikir berarti diperintah ingat. Fazakir fa inna zikro tanfa'ul mu'min. Berilah peringatan, maka sesungguhnya memberi peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Berzikirlah, maka sesungguhnya zikir itu manfaat bagi orang-orang yang percaya. Manfaat bagi orang yang percaya. Bagi yang tidak percaya ya tidak ada manfaat. Nah, lah apa sih ngantuk-ngantuk bengi mentingan dah nonton si Al. Kita kembali ya. Bagi orang-orang yang percaya, fazakir, maka sesungguhnya fa inna zikra tanfa'ul mu'min, maka sesungguhnya zikir itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman, sangat bermanfaat bagi orang yang percaya. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah dengan zikir kepada Allah hati akan tenang. Dengan eling kepada Allah hati akan tenang. Kalau kita bicara ketenangan, punten iki tenang iki ora bisa dibayar karo duit. Sebab orang tidak akan bisa hidup bahagia jika hatinya tidak tenang. Karena kebahagiaan itu terletak pada hati yang tenang. Los temen duit ngaya, bro di juru, bro di pantong ngalaya di tengah imah. Tulang ayam tekang ora kepangan. Saking akeh duit, bebalung ayam tekang ora kepangan, tetep atine ora tenang, mah ora enak. Iya bener. Los temen kita pegangan tukang kuli atau tukang keliling berarti gelas aqua, berarti rongsokan umpama, ya umpama. Tetapi atine tenang, enjoy deh lo ngaesuk. Dek balik sore, ngising esuk cewek sore. Lu ngasuk les temen ning umah durung nyarap tenang, hati tenang mau seneng baik. Umpama dek semeter 2 meter 10 meter 100 meter mampir ning Mang Wasim ke pendak kopi. Hati tenang merejeki gak gampang, tetapi beda jika hatimu tidak tenang, rezeki pun sulit. Iya, so ketika hati kita tidak tenang, rezeki pun sulit. Hati ora tenang, akibat hati ora tenang, ngeruwet baik, gelisah baik, penyakit mudah datang. Iya betul. Gampang teka penyakit lamun hati ora tenang gelisah terus. Ora puguh apa sing dipikiri. Kadang-kadang anak tamu Kang sumeblak hati, Klementan dipusing-pusing kita musingi apa, ribet-ribet mikir ngeribet di apa sing dipikiri kita gua orang ngerti iki mikir apa tapi aku ora tenang hati. Kadang-kadang mengkonon ya. Anak ngalami mengkonon. Ketika kita ngalami mengkonon, hati ora puguh, pikiran ora puguh, entah sing dipikiri apa sing dipikiri, digawe ora tenang dah apa, iki dipusingi-musingi apa. Sebetulnya saat itu engkau sedang diundang oleh Allah untuk mengingat Allah. Ketika hati lagi kosong ora puguh lagu, lagu apa itu? Kadang nggak ada bahasa ora puguh lagu. Lagu apa ora puguh lagu? Sebenarnya kita lagi diingataken nang Gusti Allah, dipanggil nang Gusti Allah, kita kon eling ning Gusti Allah. Ketika hati tenang, rezeki gampang. Hati tenang, penyakit pun mudah hilang. Penyakit itu 90% berawal dari pikiran. Pikiran yang tidak tenang itu bisa teka penyakit. Wong penyakit emah duduk berarti telat makan baik.
akibat pikiran terlalu dalam, ya, iku bisa kena emah. Akibat rabine orang ngegai baik, iku bapane Alpan bisa mah. Angin. Beda mah iku mah. Iku mama. Iya, terus mah kena. Terus bikin dalam pikiran, asam lambung naik. Iya. Oh, terus mana kolesterol. Iya. Terus asam urat. Terus jantung. Iya. Nah, itu akibat pikiran, dan kesembuhan itu juga dari sugesti atau dari pikiran. Kesembuhan 90% kesembuhan dari sugesti diri. Dokter hanya membimbing ki obate nuduhaken, kiai ki nuduhaken iki obate, ki iki ramuanane, tetapi tergantung sugesti dirinya. Kadang contoh mungkin ki sugesti kun ya tersugesti. Contoh ning kene umpamane wong iku cocoke berobat ning umpama. Karena sugestine merono, los taman wis diobat ini tetep ora waras-waras. Giliran digawe di mana enggak dicekel-cekel acan, wis seger tuh sugesti. Anak wong sing sugestine iku ora ning obat-obatan medis, mah sugestine ning kiai. Asal dijaluki banyu los temen penyakit apa wis jaluki banyu bening kiai, waras. Disuntik mending dokter ora waras-waras. Berarti sugesti, apa pikiran, keyakinan. Sugesti itu. Oh, kesembuhan itu berarti berawal sing pikiran. Ketika pikiran ditenangaken, atau gati jekang ditenang-tenangaken enggak. Kadang-kadang kakang anak tamu merugul banget sampai takang dikuan balik nang kakang. Endi merugule tamu iku anak. Biasanya kan tamu lamun sing paling akeh omong tamu wadon. Garan wis hampir setahun kakang ora keset nerima tamu wadon lamun duduk keluarga. Ya, lamun teka tamu wadon wis kontete bisa ngadepi kakang meni jero. Kakean ngomong, deke cerita curhat ngenen sabar, jadi ya biasa kan dimpanin sabar. Iya, terus nasehati sing eling dikembalikan kening takdir. Mulai ngomong, Ustadz mah bisa ngomong, tiba ngomong doang kan saya yang ngerasain. Wih, wis balik. Ngomongnya apa? Ustadz batibang bisa ngomong doang, sabar kan saya ngerasain sakitnya. Saya ngerasain ininya. Iya kan ini lagi diobati batin sira, eruh sira lagi diobati. Sebab apa lamun diobati fisiknya doang, eruh ora diobati, ya imane ora diobati, tetap penyakit itu bersarang terus. Iya. Sugestinya ketika sugestinya tidak dibangkitkan, los temen diobat, sebalan minum segegem itu obat. Wih, tetap. Sebab apa? Atine ora tenang. Iya. Tetapi ketika dimasukkan obat ruhani, ya, obat ruhani dimasukkan ke nasihat, tak masuk ruhani ini, tenang atine, cukup digai baju doang, bismillah, waras. Atau maning ditambahi digai obat 1000 doa. Gai obat 1000 doa diinumaken bismillah, ngejaluk ning Gusti Allah, keyakinan ning Gusti Allah, bukan yakin pada obatnya, waras. Allah sing warasakan, Allah yang memberikan sehat. Alhamdulillah. Kita kembali bahwa dengan zikir hati akan menjadi tenang. Lalu zikir yang bagaimana yang bisa membuat hati tenang? Sementara kang kita wis zikir, hati gelisah, digawa zikir malah tambah gelisah. Hati ora tenang, pikiran ora puguh, digawa zikir malah ilallah tambah puyeng gang sernud bening gas. Premen kan kita betul illallah la ilaha illallah pengen nud bening endas terusakan zikire aja ngaso ikuti lagi di rukyah pun rame dapat pasang koyo ongko entas koyo mangane koya kandaran kang kita zikir mah zikir tapi hati orang tenang zikire kan ingat arane enggak. Zikir itu ingat, yang membuat hatimu tenang adalah ingat engkau kepada Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, bahwa Allah sing nyiptakaken langit,
Allah sing nyiptakaken bumi, Allah sing nyiptakaken kita, Allah sing nyiptakaken penyakit, Allah sing gawe kesembuhan, Allah sing gawe nyiptakaken, sing Allah sing rizkini, Allah sing gawe kelancaran, Allah sing gawe macet, Allah sing gampangaken, Allah sing ngegatikaken, Allah segala-galane kabeh. Maka elinglah ning Gusti Allah. Ketika engkau ingat kepada Allah, berarti engkau akan mengikuti perintah Gusti Allah. Jalanaken be perintah ora kudu sibuk jaluk upah baik. Halo, halo. Ya wonganan, wonganan bahasa Betawi ini apa sih? Woi, Bu, ari wonganan bahasa Betawi ini apa wonganan? Orang kata, orang kate. Iya, wonganan. Ngomong apa mau kangkang terusannya ya? Iya terusannya bakalnya ngomong apa kakang? Ayo kita kembali. Eling ning Gusti, eling ning Gusti. Oh iya. Wonganan, nah wonganan maning. Terkadang, mungkin dulu terkadang sering ketika kita mau zikir, anak zikir, dua kepengen. Iya. Ya ana zikir dua kepengen dunia, ana zikir gelem tangi bengi pengen lunas utang, pengen lancar usaha, pengen anu oleh kang oleh iku ikhlas iku ana telung tingkatan kita ngaji ya. Anak wong iku ikhlas di dalam hal ibadah iku ning Gusti Allah, ya ibadah bentuk ke akhirat, pengabdian ning Gusti Allah, salat, wirid, tahajud, zikir, macem-macem, tetapi harapannya dunia. Gelem salat tahajud, harapannya dunia. Jadi pengen sebab barokah tahajud, barokah salat, barokah zikir, abe gampang rezeki, lancar usaha. Dunia sing diharapkan, niat karena dunia. Iku premen gang, bagus, dunyane oleh cuma akhiratnya kosong, rugi. Ada nomor yang kedua, ibadah kepada Allah, dia berharap dunia dan berharap balasan. Berharap balasan dari Gusti Allah, baik balasan dunia juga balasan akhirat. Berarti dua oleh yang ngejaluke. Ya Allah, sholat tahajud, zikir, baca sholawat, duduk timbang pengen lunas utang, pengen lancar usaha, pengen gampang rezeki, tetapi diniati maning gagal bekel akhirat. Berharap balasan sing Gusti Allah gena akhirat lan balasan dunia ongkoh, berarti pengen oli roro ya. Dunia oleh pengen akhirat oleh. Iku premen bagus, ikut derajat kedua. Ya, kita milu manakiban ya lancar usaha iya ya gena akhirat ongkoh niate mengkonon oleh dapat dua gitu. Anak sing tingkatan sing ketiga mah ibadah kepada Allah, ia tidak berharap balasan dunia ya, dan tidak takut neraka dan tidak berharap dimasukkan ke dalam surga. Iki luar biasa. Ari sing kerorok maukah ibadah ning Gusti Allah, berharap balasan dunia, wedi dimasukkan ke neraka dan berharap nanti dimasukkan ke dalam surga. Dunia ongko, wedi dipanjangkan neraka ongko, pengen surga. Tetapi yang ketiga, ia ibadah kepada Allah, tahajud, duha, zikir, wiridan, manakiban ya. Tidak berharap apa-apa, orang pengen oleh balasan dunia. Orang wedi bukan dipanjang kita ke sholat, bukan lamun orang sholat engkau nening neraka, lamun kita sholat oleh surga. Tidak berharap seperti itu. Tidak berharap surga, tidak takut neraka. Orang pengen dibalas urusan dunyane, semata-mata ia mengabdi ya, ibadah hanya bentuk pengabdian kepada Allah. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Hanya Allah sing dituju, ridho Allah sing digelati. Pengen supaya Allah ridho, semono doang ibadah ya. Sholat orang pengen surga, mailu manakiban orang pengen manjing surga, terserah ada surga mandek Allah, surga ndek Allah, neraka ndek Allah. Hak asasi Allah kita mau dimasukin ke surga ya nuhun, dipanjing akan neraka terserah Gusti Allah. Wis terserah dipasrahkan.
Iki derajat sing paling tinggi, derajat sing ketiga. Tetapi orang yang sudah ibadahnya seperti itu bukan berarti dibelangsakakan uripe. Justru ketika ia sudah tidak berharap apa-apa, hanya berharap cintanya Gusti Allah, justru malah dunyane sing mudah-mudah, harta mudah-mudah. Ketika lepas kabeh atine ning Gusti Allah, sok deleng kiai-kiai. Adik kakak mau duduk kiai, ngedeleng kiai-kiai sing wis iku. Semata-mata ibadah ning Gusti Allah, ngudak berase marani, parine marani, duit marani, ngudak dunyane. Sebab apa? Wis ditundukaken dheweke hanya tunduk ning Gusti Allah, maka Allah tundukaken dunya kena dheweke. Ya dunya ukhdumi liman khodamani, wahai dunya tunduklah engkau kepada orang yang tunduk kepadaku. Wah iku makang kelas kiai, duduk kiai bae. Ab tukang kuli tandur dah kurang kuli macul gak, sebab wali gak ana sing bagaine tukang kuli ning sawah. Ana sing tukang ngebon timun, ana sing tukang mancing, biar oli-oli gak mancing terus. Hobi paling oli roro telu tapi seneng be. Iku wali ana semua. Wali-wali daya. Macem-macem. Kenapa? Ada kenikmatan. Jadi mancing mau formalitas doang. Kayak Abang Mel, iku mancing formalitas doang, artinya mau zikir. Orang ngarep-ngarep iwak. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi. Sebab apa? Ada kenikmatan ketika mancing, sebab lamun di rumah mau orang keburu zikir. Puyeng. Ibadah hanya semata-mata berharap cintanya Gusti Allah, maka orang yang seperti itu dunyanya ditundukkan kepada orang tersebut. Tinggal kita naning kelas ini orang beda duwe kan pernah diceritakan iki nang kakak. Anak iku megawe embung, ngapa-ngapa nimbung jaluk pe ngebekak wae. Diperintah orang gelem ngebekak be pengen. Dalam jauh duit, dalam kena jajan, dalam iki, wais macam-macam HP beda seminggu tuku pengen ganti anak keluaran baru maning, ngebeka baik. Tapi ya wong tua mah tetep bek, krunya baik ning anaknya, duit mah gai, ngonon. Anak sing kerorok mah iya gelem nurut, diperintah nurut, ting pegawaian paham. Tapi entas megawene, nah dong maning, jaluk upah. Tapi sing ketelu mah ora, megawe be ora pengen apa-apa. Tetapi wong tua tetap perhatiannya kira-kira ning sing nomor tira. Sing ketelu mah ngebeka ora elok, yang ngejaluk ora elok, ora musingaken ning wong tua. Tapi ning pegawai wong tua paham, ora dikon maning wis paham. Tetep jare wong tua, ya Allah, krunya amat gini sing ketelu mah nurut ya soleh, paham ning pegawaian. Tetep ati wong tua. Loh, ora kudu dijaluk maning gak paham wong tua, ngadeleng sendal anak pegat, kusing anak sing ketelu pegat. Ora ngejaluk teke ora, malah dijahiti dewek. Ngenes ati wong tua. Begitu ada rezeki, lu nganing Batu Jaya itu tong milu ning Batu Jaya. Wis ku pilih nomor pira sih pengen apa 67 apa 78. Iya. Beda karo sing ngebeka bae ga. Sira mau ngejual lu kudu nang pegawai. Nah, ku kita ning Gusti Allah bukan dikonone doang. Megawe embung nak budune nastain. Ya Allah ketua. Iki mah kula ya. Insyaallah jamaah mah. Tetapi ingat, ketika kita wis kening dikir manakin ilahi anta maksudi, kita ibadah hanya kepada Allah. Ilahi anta maksudi, Allah sing kita tuju, warido kamat lobi karidan Allah sing kita kelati. Iki dipekeli. Engko ana waktu ngejaluk mah. Yo, warido kamat lobi atini mahabbatak wa ma rifatak. Artinya apa? Ilahi wahai Tuhanku, anta maksudi engkau yang aku tuju. Warido kamat lobi keriduanmu yang aku cari. Aktini mahabbatak, berikan cintamu kepadaku. Wa ma'rifatak, berikan kesempatan kepadaku untuk bisa mengenalmu. Bahasa indah nih kalau terjemahkan. Hanya engkau yang aku tuju, tidak ada yang lain. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu sing surem. Masya Allah. Allah yang dituju, engkau yang aku cari, tidak ada yang lain. Hanya engkau ya Rob yang aku cari. Aktini mahabbatak, berikan cintamu kepadaku.
wa ma'rifatak, dan berikan kesempatan kepadaku untuk bisa mengenalmu. Ya Allah, indah luar biasa. Orang ngejaluk apa-apa orang, tetapi ketika wong iku wis bisa mendapatkan cintane Gusti Allah, contoh sing gampang be sing parek dakom karo ayogi ngono ya. Dakom karo ayogi jalan ning Kerawang, kebenaran mampir dah sedurung masuk tol Kerawang Barat iku anak iki wis pernah diceritakan diulang bemaning nang kakang supaya ingat. Sing apa yang belum tahu, sing durung weruh jadi weruh, sing wis weruh ingat maning. Kan Pak Zakir diingetaken. Jalan ning Kerawang sedurung masuk tol Kerawang Barat ning kono, lamun arah sing kene anane sebelah kiri ana tulisan sop janda. Nah, sop janda. Iku ana sop janda. Mama. Iku sop janda pedagangnya wadon. Trigul mampir dah dakom karo ayogi. Mampir. Jare dakom ayogi mampir sop janda. Si dakom sop janda. Contoh, kan ini lagi contoh. Kebenaran sing pedagangnya iku ya Allah wanita cantik. Belum pernah aku lihat di Kobak Ceper ada wanita seperti secantik ini. Indahnya purnama tak seindah wajahmu. Kenapa? Karena wajahmu ngeglemek. Masya Allah. Lamun dibacakan mah apa jere sindene mah alis ngajeler apa ngejeler paeh apa mujair paeh. Alis kayak bulan sabit, mata sipit kubil bagong, cungur kayak endok nongkrong ya. Masya Allah, janggut kayak endok sepotong. Apa nih Kobak Ceper mendok siji. Kayak endok sesigar. Dada menantang maut, pinggul laksana biola Spanyol, betis kayak jantung gedang. Masya Allah. Kebenaran pedagangnya arane mimin. Nah, contoh jadi sedakom ayogi betah ya. Orang peduli ngelogo kantong ya, dahar lah. Emang terkenal sope pun sing dagangnya arane mimin, masakannya enak, sope enak, sambelnya enak, lawin pokoknya luar biasa. Jadi yogi iya kom dokom kebita ning masakan aneh, tapi ayogi kebita ning sing dagange. Ayogi mah tertarik kepada yang pedagangnya. Jadi ayogi las kaum sirama sope kita mau pedagang ya. Begitu ikut esok sore ayogi tas maghrib teka maning merana maning. Jadi ayogi kom merana maning ayo siap. Jadi dakom kita mau aduh sope orang nahan. Masya Allah ya masih panas ya pedas waduh macem. Masya Allah luar biasa. Jadi dakom jadi ayogi los kita mana tujuan apa akan mendekati pedagangnya mimin. Sebenarnya kan kenalan gua ayogi mas dakom dahar ning jamba ayogi mah mancing dapur kenalan. Terus dakom jadi wis beres kaum jalan wis yuk balik bengi teka mana ayogi mah. Karena apa? Ada yang dituju adalah mimin. Ya, yang dituju adalah mimin. Aktini mahabbat takwa ma'rifatak, karena ayogi mah bukan berharap sope, bukan berharap masakan aneh, tapi sing dagange. Aktini mahabbatak, berharap cinta dan mimin dan ingin mengenal lebih dalam tentang mimin. Teka bengi jam 12 baru wong takon-takon hari belanjanya jam pira, biasanya belanja jam berapa empok neng jam berapa nih jam 1 malam ya jam 10 singkir ada setar ayo gitu tekangannya jam 12 siap nganter belanja balik belanja jam 3 orang buru-buru balik ayo gi ngebantu nih bebenau beres tekang esok buka warung maning terus suwe-suwene karena sering teka ayo gi duduk berharap sope sering teka gak ngebantu nih esok teka dohor teka asar teka maghrib masih ning kono isak masih ning kono bengi teka maning bebantu bebenau segala apa lah suwe-suwene yo akhirnya mimin pun jatuh cinta datang karena sering bertemu
Witing tresno jalaran soko kulino, cinta datang karena sering kependak. Tidak kau mata kabrono gak tuku sope doang ada Ari Ayo gimana duduk. Rada cerdasan deh mah. Contoh ya, paham ya. Begitu wis mengungkapkan akhirnya jere bahasa bocah saiki menembak lah. Oh Mimin, I love you. Masya Allah, wis singkat baik ku Yogi ya. Akhirnya diterima lah ya, karena apa? Mimin tuh ngedelang. Kenapa diterima cintanya Ayogi kenang Mimin? Karena Mimin weruh Ayogi teh getol ngebantoni. Wayah bengi teka, terus tekang esuk, awan teka, sore teka, akhirnya suwe dinikahlah Mimin kenang Ayogi. Ketika dinikah dako mateka merono tuku sope, karena Mimin wis dinikah kenang Ayogi. Kira-kira Ayogi oleh sope ta ora? Oli, apa sing dimasak nang Mimin sedurung didol ning Cidakom pasti Ayogi titip. Ya, wayah dahar Ayogi suguhi sop sambelnya ongkok, bahkan lebih enak kena suami. Maka kenapa? Sudah menyatu aktini mahabbatak wa ma'rifatak, sudah kenal dan sudah cinta, sehingga jangankan masakannya, jangankan sopnya, sesuatu yang dirahasiakan sekalipun sudah tidak ada rahasia lagi bagi Ayogi oleh Mimin. Terbuka semua, tidak ada yang tertutup, dibuka semua tabir rahasia itu di hadapan suami tercinta, karena Ayogi sudah memiliki Mimin, Mimin memiliki Ayogi. Rihi ala rihik, rihik ala rihi, nafsi ala nafsik, nafsik ala nafsi. Rasamu rasaku, rasaku rasamu, jiwamu jiwaku, jiwaku jiwamu, wahad bil mahabbah, satu dalam cinta. Ih, kakang bisa itu ya, keren ya. Iya kan mesin nom, untung dua guru mesin nom. Jadi dako masal tekang meletet, be Ayogi lagi pepangguan. Ya. Artinya apa? Kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika sudah aktini mahabbatak wa ma'rifatak. Ibadah bukan dunia yang dicari. Kita sholat duduk karena ngarep pahala, duduk karena ngarep lancar usaha, bukan karena ngarep gampang rezeki, bukan karena ngarep pengen kebayar utang. Hanya Allah yang dituju, ridho Allah yang dicari, berharap cintanya Gusti Allah. Ketika cinta Allah sudah kita dapatkan, langit ndek Allah, bumi ndek Allah, rezeki ndek Allah, lancar usaha ndek Allah. Ketika sudah dimiliki, tidak ada tabir rahasia lagi. Disingkap tabir rahasia itu bagi orang-orang yang sudah makrifat kepada Allah. Wis laka rahasia maning. Dunyane ditekakakan kenang Gusti Allah. Kenapa? Kita mengejar rizki, tapi mengapa kita menjauhi yang punya rizki? Maka kejarlah yang punya rizki. Pengen ngesop ya tekane ning tukang bengkel motor atau anaknya kesok oli. Kejar Allah, dekati Allah. Aktini mahabbatak ya Allah, hanya Engkau. Aktini mahabbatak, berikan cintamu kepada aku ya Robbi. Kita zikir orang kenapa apa hanya semata-mata berharap ridho Gusti Allah. Salate ilahi anta maksudi, puasane, zikire, wiride, bahkan ning sawahe, ngojeke, bisnise, ngerongsoke, mancinge, ilahi anta maksudi, Allah sing dituju, ridho Allah sing digelati. Maka ditekakakan da dunia negandek Allah. Bener. Lah iya orang beda mau ka Mimin, sop oleh gawe Mimin, sambal oleh gawe Mimin, sekule oleh masak Mimin. Tetapi karena sudah kemilik cintanya Mimin nang Ayogi, lah terbuka kabeh. Bukan cuma sop sapi doang, sop paha Mimin pun tidak ada yang rahasia karena sudah kemilik cintanya. Maka pantas orang-orang yang sudah makrifat, orang-orang yang sudah dicintai oleh Allah, laka rahasia yang zuru binurillah, ia mampu melihat dengan cahaya Allah. Atine basyirohe terbuka, kedeleng kita teh kejelekan kita teh, kedeleng sing wis dibukakan basyirohe nang Gusti Allah. Nur batine, cahaya batine, karena yang zuru binurillah, memandang dengan cahaya Allah. Sehingga kelakuan wis kaya wong edan bingung ning endi gak di tempat.
ning arep salat ning iki. Aduh. Tak ning ngono. Ya wis antep aja diopeni nang kita. Ya lamun mendak sing mengkono los deh, aja dibahas. Aja kiai aja lok salat, aja dibahas kiai orang salat. Atau kiai aja ngobrol bae orang tahajud. Jadi Abu Yauci kan ning YouTube kan. Lamun anjeun ningali kiai penting natara salat tahajud, tong ngewa, tong salah paham, tong salah sangka, manehna ngobrol sapepenting maneh anjeun sia diajak ngobrol jeung kiai eta tarajak apa lawan jadi kita orang diajak sholat tahajud, kiai pun orang tahajud ngobrol bisa bebengi, kita tahajud kiai ngobrol ikut tekani Allah cepetan sing ngobrol, pahalanya gedean sing ngobrol karo sing tahajud. Loh kok bisa mengkon kenapa? Obrolan kiai mah tafakur, diajak ngobrol ning Gusti Allah tentang keimanan, tentang keyakinan. Sementara kita tahajud iya bentuk ke akhirat tapi ngarep dunia. Allahu Akbar, lunas utang. Sholat hajat, Allahu Akbar, kebayang duit sekoper. Allahu Akbar, lagi bisnis jual beli sawah. Allahu Akbar, mobil orang kesetoran. Yang tahajud kita mah. Tapi kiai ngobrol tentang keimanan, ketauhidan, kemakrifatan. Sehingga kata tafakkur sa'ah, wong sing tafakur 1 jam itu lebih bagus daripada ibadah sholat sunnah 60 tahun. Lah kita timbang rakaat gak orang bener. Nah, ya Allah. Jadi Abu Yauci seperti itu, aja dialoki. Ya, aja dialoki, aja diomongi, engkone kita sing bebalik. Engkone kiai jet ngobrol. Nah, digambarakannya mengkenen. Ari Surabaya ngendi? Ngetan apa ngulon? Ngetan. Surabaya ngetan. Mas ya, Surabaya ngetan ya? Surabaya ngetan. Mas Mardi arep ning Surabaya lungan ngetan, Abang Mil arep ning Surabaya lungan ngetan, ketua Sertubi Ablu ning Surabaya lungan ngetan, barang kakak mangulon arep ngendi Kang ning Surabaya, salah Kang ning Surabaya jeung ngulon ngetan meranaka. Ora lah kita mangulon disalahkan. Jere Mas Mardi kiai ku mah jane ning Surabaya jeung lungan ngulon. Pada ngomongaken barang Mas Mardi segala serombongan tekang Surabaya kakang mewis ngopi kan teh 3 gelas ning kana ning Surabaya. Kenapa lu nggak ngulon ning Cengkareng? Lah naik kapal, naik pesawat dipitan mereka tekane ya. Mas Mardi nunggang mobil, lah mau nagorong dina bene tekang Surabaya, naik pesawat 1/2 jam teka. Artinya mengkonon lamun ana wong tata cara ibadah. Aja dialogi aja disana. Jadi aja suuzon lamun anak kiai kedengi orang sholat kita mau suuzon baik apaan kiai itu bisa jadi ladeni aja diopeni. Bukan kita mau durung teka mengkonon doang. Iya kita mesti ngomong akan ketinggalan. Alhamdulillah kembali maning. Ayo kita belajar zikir supaya hatinya tenang. Sebab apa? Lamun hati tenang maka bahagia pun akan datang. Lamun hatinya tenang sehat pun bakal datang. Lamun hatinya tenang rezeki pun bakal gampang datang. Kuncinya satu, hati harus tenang. Supaya tenang belajar kita eling ning Gusti Allah, belajar zikir ning Gusti Allah. Lan zikire semet-semet kita tingkatakan. Yuk belajar zikire ilahi anta maksudi, Allah sing kita tuju, ridho Allah sing kita gelati. Aja watir belangsak, aja watir susah. Ketika kita bener-bener ngabdi ning Gusti Allah, wong jadi abdi negara baik dicukupi, wong ngabdi ning satu perusahaan baik dicukupi, umahe pentaris kendaraannya dicukupi. Apa maning kita bener-bener ngabdi ning Gusti Allah, laksanakan perintahnya, tinggalkan laranganane, jalani usaha sing kita lagi jalani. Lamun nyawa ya nyawa, lamun dagang ya dagang, lamun tani ya tani, lamun bisnis ya bisnis jalanakan. Tapi ingat aja lali ibadah ning Gusti Allah. Alhamdulillah.